Lero pa Nyasa VoiceBox pamene makhani tundi ya Malawi osiyanasiyana amakhani maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo tabweranso ndi mzika ina yokhudzidwa imene kunena kuti iwo ndithu ali ndi uthenga okuti wafikire olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi. Audio imene ndithu ali ndi nkhani zokuti amve a Michael Usi komanso sanamaliza audio imeneyi akufunanso kudzudzula aja amachita kuti Billy Malata. Ndine ndikhali imodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti mkulu ameneyu akuti bwanji pa uthenga wake opita kwa olemekezeka a Michael Usi komanso a Billy Malata lero pa 25 October 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza mkulu ameneyu tikupemphani na malawi amene matitsatira pano kuti ayi chonde ikani your comments in the comment section below komanso musaiwale kupanga share, like, subscribe kuti mudzipeza nkhani zina kuchokera kwa Malawi amene amakhani magazi osiyanasiyana pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Uthengawo tikufuna kuti upite kwa Michael Usi amanganya. Ndikufuna ndawuze kunena kuti asakhale ngati chitsiru, asakhale ngati munthu oti sanapite ku sukulu. Inuyo a Michael Usi amanganya ndi munthu amene munapita ku sukulu, ndine munthu wozindikira. Ndikukhulupirira kunena kuti mahistory matsata bwino. Kasi mwatsata ndiye tikufuna kunena kuti muyambe kufufuza mahistory za chipani cha Congress. Kuti anthu onse amene anachita nawo mgwirizano achipani cha Malawi Congress Party kuyambira mbuyomo akulamulira kamuzupanda. Kuti anthu amenewo mathero awo amakhala mtundu wanji. Aliyense amene wachita mgwirizano ndi chipani cha MCP, chipanicho nkupezeka kuti chachitadi bwino. Kuti anthuwa amalemekeza mgwirizano amene magwirizana kuyambirira muzifufuze kayi zimenezo. Chifukwa mungathe kunyengeka ngati mwana kupanga china chilichonse mutha kupanga adi chifukwa chakuti inuyo munasankhidwa ndi abwana anu tikutaza simakafika chakwera kukusankhani kuti mukhale vice president kutsatira kufa kwa malemu Dr. South Chilima. Mzimu wake use mumtendere. Munthu amene analandira chitonzo kunyozeka chifukwa chakuti anagwira ntchito yotamandika kuchitira kampeni achakwera kuti akhale president pampando amene akhalawo. Koma analandira chitonzo, analandira kunyozeka asanamwalire. Munthu amene amayendera m'makhoti makayankha mulandu khangati kuti dziko linolo kunena kuti ndiye khayo kapena munthu olakwa. Chikhalire nicho panali nduna zambirimbiri za MCP zimene zasakaza zimene zabandrama mboma. Anthu ambirimbiri akatangale mwachitsanzo a Michael Usi, mwachitsanzo anthu amene lawyer amene amanena kunena kuti makoti mwathu zinthu zizili bwino. Majaji athu achinyengo ndi maloya ena ziphuphu nzazikulu kwambiri makoti athu adzikoli. Koma amakalimbana ndi Dr. Chilima. Kumayenda zija makoti kumuzunza munthu kumunzunza kufika zija mpaka nakunena kuti kupangitsa msonkhano kunena kuti ife timaona kuti tikunyozeka, anthu anga akutukwanika, akayankhula tukhanga kuti boma lisinamenyere nkhondo limodzi kuti tilowe mbomamo. Koma zukhanga tigulu lina lake limene lili mphamvu. Leti manena kuti ngati mgwirizano wathu umene tinagwirizana wina zaka 5 winanso zaka 5 enenani kuti tipite ku khoti chifukwa bomali linamangika pa mgwirizano umene ife tinagwirizana. Kuyankhulatu zimene zijazi munthu amene anakutengani ku chipani cha UTM chifukwa ino amanganya atu kuti ndino a UTM ayi. Inu muli mchipani chanu. Sindikukhulupirira ngati anabwera ku dziko kapena ngati anabwera ku chipani kunena kuti chipani chake cha okudyaza kalibe mlandu chata. Ndiye walo wa UTM sindikukhulupirira. Koma ngati ndi choncho ndiye kuti ife amalawi ambiri zimene sakudziwa. Koma amalawi ambiri akudziwa zoti wali mchipani chawo chimene amati kudyaza walibe mlandu. So chipani chawo chinakha ngati chinazizira chifukwa chonena kuti anawatenga munthu amene anali ndi masomphenya. Munthu amene anali ndi masomphenya ndi akufuna mufuna muphe inuyo masomphenya a Dr. South Chilima chifukwa chonena kuti munyakewo wamwalira. Tikunena kuti musamale zimene mukupanga a Michael Usi kunja kumudzindikirani kuti kuli Mulungu ndipo Mulungu amaona pena paliponse.
ngakhale pasi pa nyanja mulungu amaona, china chilichonse mulungu amaona. Musapusitsike ndi kugwiritsidwa ntchito ndi anthu oyipa, musapusitsike ndi kugwiritsidwa ntchito ndi anthu amene pamawa mudzanong'oneza bondo, mudzanong'oneza bondo ndithu pamawa lopanda makutu kuti nong'oneza bondo, chifukwa chonena kuti anthu amene wasalemekeza mgwirizano wina uliwonse. Mbuyo mungakhale history mukapeza kuti ngakhale achina kuti nichira amene anachita kuvutika ano yakachipani chimene chamene akantenga kamuzu kunsiya pampano, anapezeka anasanduka agalu kukakhala ku ndende zaka zambirimbiri, kunamiziridwa mulandu ngati mene akuona miziri ngati mene akunena panopo umene akuganizira anthu amene akukamba mkamwa Patricia Kariati. Ndeti mafuna kunena kuti moto umapita kumene kwatsala chire. Musaganize ngati kuti munthu amene anakutengani inuyo kupita kumene ku MCP ndikumanyozera kuti anali wopanda nzeru, inu mungakhale munthu wa nzeru, zosatheka. Mukanakhala kuti inuyo ndi munthu wa nzeru kwambiri, ndikukhulupirira kunena kuti bwezi chipani chanu chicha ukudyaza kalibe mulandu chikupepa panopo chili pa ground. Kupananga chipani chanucho chili kuti kusapeza chipani chanucho chidatha chinangotsala kokha kwa chinangotsala kokha munkaundula makunena kuti kuli zipani zokwanira mwakuti nkukhalapo chipani chanucho, koma kwa anthu chipani chanucho chinatha, chipani chanucho chidatha. Ndiye lero mukufuna magwiritsidwa ntchito ndi anthu oyipa kuti ana anu chabwino chiyerekeze inuyo ndi kholo, inuyo ndi kholo pamene anafa Chilima munabwera inuyo ngati Chilima anakusankhani inuyo kukhala wachiwiri wake. Neni mwachitenga chipani chicha ndiye mmene muja muli ndi secretary general muli ndi chani mkhulupirira amalayo kuti Patricia Kariati angamangidwe amanga nyosaziwa, zosatheka. Iye ndi vice president wa dziko akuyendetsa nawo dzikoli, kakusowa kwa mafuta ndi kuti onsewo amanganya ali momwe makulepherera limodzi. Muganiza kuti amanganya angapanda osadziwa zonena kuti Patricia Kariati afuna kamangidwa? Akudziwa china chilichonse ofikira mpaka amutenga dzulo kummanga, iwo akudziwa. Ndeti kuti anthu ake samenewa salemekeza mgwirizano. Olo munthu amene anapeka mahistory amanena kuti olo munthu amene anapeka nyimbo ya fuko lathu imene timayigwiritsa ntchito mpaka na lero lino pano anapangidwa chipongwe ndi chipani cha MCP. Atapambana mpikisano opeka nyimbo ya fuko yake inapambana, ndipo analonjeza nthawi imeneyi kunena kuti amene angawine apatsidwa ndalama. Sanapatsidwe ndalama kufikira mpaka na munthu anazunzidwa, kufikira mpaka na munthu anafa losauka opanda kena kalikonse, koma nyimbo yake Mulungu dalitsani Malawi imagwira ntchito mpaka nale ulamuliro wa MCP. Ndiye muganiza kuti inu mungakhale ochenjera ndithu ndi anthu ambirimbiri amene anapusitsidwa kugwirira ntchito chipani cha MCP pamphero pakepo ndikuataya kukhala sanduka agalu. Muganiza inuyo amanganya olwatakhala kuti pano kuti amutenge chipani cha UTM cho mubwere kuno tidzakusangana mukhale vice. Ndiye mukuona ngati kunena kuti inuyo mudzalemekezeka pa chinthu chimenechi. Muganize bwino kumene muliko, muganize bwino kwambiri, muganize bwino. Chinthu china cha namba 2 ndikufuna ndidzudzule mchitidwe khalidwe la nyamata wina wa MCP amamunena kuti ameneyo Billy Malata, munthu amene zololosera anthu akhala kumudandaula kuti iyeyu anapanga account pa Facebook, kuchita ndithu kutsegula account pa Facebook mu dzina la Boni Kalindo the DC, kutsegula ndithu pamene paja ndikumayankhula zomwe tukwana zitsogoleri dziko lino, zimene si zinthu zoyenerera kutenga dzina la munthu kuligwiritsa ntchito molakwika. Ndikuona dziko la Malawi zikuchulukira zimenezo, kutenga mayina a anthu ndikumatsegula nawo pa Facebook paja, basi nkumapezeka kunena kuti ndikumabwera kumanena kuti asataniki iyayi, ndikumayimba manamba laina osadziwika bwino kwa anthu amwe awina chakuti mupereke 200,000 kuti mukatenge 20 million. Anthu aperedwa chifukwa cha nkhalidwe omatenga kumatsegula ndithu account mapita pa Facebook kumatsegula magrupu mayina aini wake. Aberedwa kwambiri anthu zinthu ngati zimenezi.
ndiye tikufuna tinene kunena kuti inuyo amalata poyamba timakuonani ngati kuti ndinu munthu woganiza, ndinu munthu wanzeru, ndipo mukamayankhula zina nkumaganiza kuti munthu amene anthu oganiza ndinu wanzeru, koma zona mungapange chinthu cha manyazi ngati chimene chichi. Zona mungapange chinthu cha manyazi ngati chimene chichi maonetsa utundu umbava khali makwanitsa kulimba mtima kupita mpaka na inuyo pa tsamba la mchezo ndikukatsegula group nkukatsegula amene maja nkumacheza ndi anthu mpaka umafika umawuza kuti apereke ndalama pa dzina la munthu wina wake, kumafika zija inuyo ati ndi amene munayambitsanso kuchukitsa mbiri yonena kuti chakwera pulezidenti wamwalira. Inu nomwe tikumamanena kuti masapota ya MCP, inu nomwe akauti yomweyo amene munatsegulayo munalemba dzina kuti Boni Kalindo, kuti ngati Boni Kalindo aphedwe, kuti ngati kuti Boni Kalindo amangidwe. Mtima umene ndi mtima woyipa, ndi mtima ozikonda nokha. Inuyo Billy Malata, siyani khalidwe limenelo, khalidwe limene silingakuthandize ndikakhale pang'ono. Komanso a MCP munakhala bwanji kunyamula zitsiru, kunyamula zizete, kunyamula anthu opanda nzeru zizereza, kunena kuti anyamata amene wazikuyankhulirani zinthu chifukwa manjira inaso anyamata amene akuyipitsa mbiri yanunso, akuwonjezera kuyipa kumene kulipo kaye, kuyipa kumene kulipo kaye kwa kongeresiku, akukuwonjezeranso tsopano ngati munena ndi anyamata ena okuba omaba mayina a inu wake ndikumagwiritsa ntchito kuti azabera anthu ndalama, kumene kuli kupusa kwakukulu kwambiri. Anthu inuyo, anthu osiyanasiyana amene mmatsatire na Malata, mudziwane kunena kuti Malata si munthu wanzeru, akuonetsa wopanda nzeru, wakhala kutukwana munthu osalakwa, zosalira zake akulandira cha manyazi. Mtanda umene anawusemba kuti nzake Kalindo apachikidwe zikuonetsa kuti Malatayo wapachikidwa yekha. Chifukwa cha manyaziyo iyeyo wachivala yekha. Mtanda umene anawusema oyipitsitsa kunena kuti asapita munthalika apachikidwe, asayimire nawo chaka chino kupanga zambirimbiri limodzi ndi azenzake, atalephera waona unena kuti basa yambe okubano tsopano iwo matenga mayina anthu otchuka. Ndeti kuti khalidwe imene ndi khalidwe lonyasa, khalidwe loyipa, ndipo anthu ambirimbiri otchuka kodi simmaona kapena mmadziwa anthu inuyo otchuka amene muli mdziko la Malawi, mayina anu akugwiritsidwa ntchito kumabera anthu ambiri osiyanasiyana. Choncho amayipa ndi mayina anuwo, anthu ambiri muli maprofeti osiyanasiyana, osewera mpira osiyanasiyana, oyimba osiyanasiyana, mayina anu akugwiritsidwa ntchito mafacebook mu ndikumabera anthu ndalama zawo. Mchitidwe ngati wachita Billy Malata, mchitidwe onunkha, mchitidwe ndithu wauchitsiru. Ndiye amalawi ambiri sitingadabwe poti paja pali mwambi amanena kuti mwana wa mbuzi amaonera kholo lake kukodza malo ogona, mwanapiye amaonera kholo lake kuonongera kunyera malo ogona, amaonera kholo lake. Mwina inu mukuchita zimene zifukwa chakuti kumene mbali imene muli inuyo ni mbaliso imene adzadza ni mbava ndi anthu okuba kwambiri. Zikomo kwambiri.